DC golide ndi golide olo utamukwirira pansi kwa zaka zambiri koma golide ndi golide komanso chilungamo ndi chilungamo olo patapita nthawi utazunzika munthu olo anthu atakunyoza motani koma chilungamo ndi chilungamo chimazaoneka basi komanso bodza ndi bodza olo utapanga zotani kuziyeresa motani koma iwe ngati uli ndi bodza ndiwe wabodza okuba ndi okuba olo zitavuta zitatani siku lina umadza kumana ndi siku la 40 ine ndimanyadira kwambiri chifukwa ine kufika siku la lero ndi inuyo Amalawi kopanda inu Amalawi ine kulibe kopanda inu Amalawi amene mmapeza nthawi ndikumandipempherera ineyo mwina moyo wanga palibe ndimakunyadirani chifukwa cha mafoni amene mmandiimbira chifukwa cha message amene mmanditumizira kundichita encourage komanso ma advice amene mmandipasa unena kuti akalindo pamene uli pa ulendo opita ku chilungamo umakumana ndi zambiri ndipo zokhoma zimakhala zochuluka limba mtima mwanawe timakupempherera ine ndimakunyadirani Amalawi ochuluka amuziko lino nonse kuchokera kumsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana kumchenji komanso maiko ambiri kuchokera ku South Africa pakana kukafika ku America mumandipempherera ndimanyada kwambiri mmandichita encourage utenga wa chenjezo ukupita ku Malawi police lero ndikufuna ndichenjeze makamaka a polisi amene ndi IMCP chifukwa tuku area 30 kapena ku polisi Malawi polisi muli a polisi a mitundu iwiri pali a polisi amene ndi a Malawi komanso kuli a polisi amene ndi IMCP choncho utenga wanga mama wa uno ukupita kwa a polisi wonse amene amazitenga kuti iwo ndi IMCP amene samagwira ntchito yawo in a professional manner amene pakana lero atha kuachosesapo anzawo kukawaneneza kwa akuluakulu kuti awoto amapanga zakuti awo amapanga zakuti inuyo ndi amene ndikukufunani mama wa uno kunena kuti mukamakhala muzidziwa kunena kuti dziko ili limaoneka ngati ndi dziko laling'ono koma ndi lalikulu mudziwe kuti pano pa dziko lapansi palibe amene ali wamuyaya ndikunena kuti inu a polisi IMCP ndipo mudzidziwa kunena kuti wandale si munthu womukhulupirira wandale zinthu zikakuvuta umakhala wekha ndipo mukanatengerapo phunziro inuyo IMCP makamaka a polisi amene mmapanga matama pakana mafika size sopano yoma zipanga ngati inuyo sopano ndi mphawo wa president azibale awo wa president makamaka a polisi amene mukuchokera ku Central Region ndikukufunani ndikulankhuleni mama wa uno kunena kuti mukanatengerapo phunziro mukamapanga zinthu zanu nthawi zina muzitengerapo phunziro pa zimene zikuchitika mu dziko lanu to buy a leaf ndikumakhala osamala pamene mukugwira ntchito wandale mukamukhulupirira kwambiri siku lina muzasala nokha ndipo muzanong'oneza bondo inuyo a polisi IMCP mwafikano size yomapita ku ma demonstrations mutatenga mfuti koma muli zipolopolo za live iyi ndi meeting yanu imene mmakhala nayo musanapite ku mademo mmapangana zimenezo kunena kuti tiyeni titenge mfuti zimene zikakhale ndi live zipolopolo ndamva chisoni kwambiri kunena kuti Amalawi muziwe ichi kunena kuti kuzomba mademo akuzomba amavenda aja kumene kuchako a polisi ena anatenga mfuti zimene zinali ndi live ammunition ndipo kuzomba ndikunena mopanda mantha atu apa kuzomba unaomberedwa siku limene jalo munthu ziwawa zisana yambe mwana wa zaka 19 Alfred Chimwaza tikunena pano is battling for his life ku Zomba Central Hospital ndipo a polisi mwenea mudziwe zimene zizi kunena kuti nthawi inalipo nthawi ina anzanu amene so amazitenga ngati iwo ndi madolo amene anamupha Buleya Lule tikunena pano akuseva kuja kumatchedwa kumaula tikayang'ana pankhani yonse imuona kuti andale anali involved koma iwo padakali pano pali mmakomo mwawo akuja chakudya chawo nyama zawo ndi akazi awo ndi anawo anzanu amene amapanga matama nthawi imeneyo umazitenga ngati ndi madolo pakana ndikumupha Buleya Lule tikunena pano ali kumaula andi tikufuna ndipemphe ma human rights watchdogs kunena kuti muifufuze nkhani imene iyi Amalawi human rights tapita ndi kuzomba hospital mukafufuze mukapeza kuti kuli mwana amene waomberedwa kuseri kwa khosi kunkhongoku amuombera chipolopolo cha live nthawi ya mademo tikananena kuti kapena mwina amuombera nthawi imene yoyo ujeni ziwawa amene zinachita erupt muzomba ikanakhala nkhani ina koma amuombera mwanayo chinthawi ya mademo anthu akusangala ndikumuombera ndi chipolopolo cha live just like imene kunalili ku Mzuzu Zulo kumene koko aomberako nyamata wina ndikumuthyola miyendo yonse iwiri izizi ndi zinthu zolesedwa kwambiri mu dziko la democracy izizi zimunati mpangidwire report
mukapezeka kuti ku International Criminal Court, mukapezeka kuti mukapezeka ku Hague kumene kumapita anthu amene amapha anzawo, waphera anzawo ufulu. Choncho apolisi akuzomba komanso apolisi aku Mzuzu amene muli mu MCP camp mukuyenera musamale kwambiri. And izizi tizichita monitor ngati naye one of them amene ndili mundandanda wa ma activist tizisatira zimene zitizione kuti kodi mwana amene iyi akupeza bwanji, and mwana amene iyi akakhala kuti mwina sakupeza bwino kapena china chake chachitika tingoti imfa imene muziwe kuti tifufuza chifukwa mfuti ina iliyonse imakhala ndi nambala, ndipo chipolopolo china chilichonse chimadziwika kuti chipolopolo chachoka mu mfuti nambala chakuti. Izizi ndiye mudziwe, sili kupanga somantha iyayo. Inu ndinu zisiri kwambiri. Ngati kuli anthu omvesa chisoni ndiye ndi apolisi amene pakali panopa moyo wanu ndi moyo ozunzika koopsa. Anthu akukupangirani mademo kuti mwina mawa lino musuze nsuzi wa nyama mukhale ndi pasalale yabwino, koma iniyo ndi pamene mukutenga mfuti ndikumasakasaka nazo anthu ndikumapha anthu. Uchisiru kwambiri. Ngati kuli anthu omvesa chisoni ndiye ndi inuyo amene sinayembekezere iyayi. Ena apolisi ena amazitenga ngati kapena kucheni ziko linolondera ambu yawo kapena MCP yonso ndi amawo. Simply because they are coming from the center. And anthu ambiri anzawo apolisi akuzunzika koopsa chifukwa cha abakhangati amene wawa. So iziwa ndikunena kuti ifeyo timapanga kafukufuku tadziwa china chilichonse chimene chinachitika kuzomba, tadziwanso zonse zimene zachitika kuzuzu, kuti pali apolisi ena amene anabwera pa mademo pajapo ali ndi mfuti. And ati imene iyi ndi plan yanu imene mwapangana ku MCP ko kuti mademo akamachitika pazikhala apolisi ena azikhala ndi mfuti za live ammunition, just like imene inapangira 20 July kunaphedwa anthu umene kujako kumzuzu. You want to repeat the same. Ndiye chiseko chakupana nitu sitikusiyani ife tizapitirira kunenera pa chilungamo, kuphedwa kuyikidwa poison, koma sitizangasiye kunena chilungamo iye. Muzichita learn from what happened some time back. Mene anzanu ena tikunena pano are rotting in jail chifukwa chomusangalasa uja amachedwa kuti wandale. Wazuka bwanji mzanga rozanizanu mwayiona tundende mene imakhalira ete pamene pajapo alozanizanu ndikunena tu inu alozani azanga amene tinaimba limodzi double kick pamene pajazachitika zija kumangidwa kuja should give you a lesson kunena kuti pa zonse zimene mukupanga muzipanga ambere chire wandale si munthu omudalira. Ndipo inu oyimba ambiri muziziwa kunena kuti pamene mwazichita attach ndi andale muziwe kuti career yanu mukuichita compromise chifukwa mokhala ndi audience imodzi ndiye kuti ma supporters yanu mmachita divide. Ndiye muzifuse kunena kuti kodi ngati akukanika rozanizanuyo kukhala ndi ndalama zolipirira madzi kuli bwanji kapucheche ngati ineyo, kuli bwanji iweyo nzanga iweyo wakunsanje wakuchitipa kuja anthu akulephera pakana leroli kumayenda m'misewu yabwino wakukalonga nanga iweyo wakulikoma uzapanga bwa wakuchizumulu island uzapanga bwa wakuphalombe. Mukuyenera muzisamala kwambiri abale anga makamaka mukamadira ndi andale ndi izinma uzakuseri kwa polisi. Inu alozanizanu muyenera kuti musegule maso anu kunena kuti anzanu wamangu kukondani nthawi imene mukamang'amba kukamwa kumawayimbira ncholinga akuyuzeni. Apapa zikuchita kuoneka kuti amalawi ambiri makamaka oyimba akugwirisidwa ntchito molakwika ndi andale chifukwa akanakhala kuti oyimba wasakugwirisidwa ntchito molakwika ndi andale akuwapa sandalama zaphamwamwa. Ndiye kuti bwezi pano alozanizanu mazi atalipira anzanga double kick tinang'amba tu paja nyimbo ya double kick oye kawakulu ayi MCP ndi fire chifukwa akanakhala kuti amakukonda nizeni ndiye kuti mmene anangomva kuti alozanizanu watengedwa chifukwa chommenya wa waterboard akanaka kutulutsako ndi kumene koko. Anzanu kodi awadwado anali kuti chifukwa paja ndipo ndapa ndipo ndepoto sanaka kutulutseni usiku omwe ubwaji. Ndi pamene mungatengerepo phunziro kunena kuti ifeyo zimene timapanga zi amangotifuna nthawi yomweyo. Andiso akanakhala kuti anali oyimba akunja ndiye kuti akulandira ndalama zawo mbiri ndalama zaphamwamwa, koma chifukwa chakuno ku Malawi timangosusuka sitiziwa chimene tikupanga. Malawi muno muli anthu amene amayuza anzawo makamaka andale amafuna anthu nthawi imeneyo zimene apanga afuna iwo zinthu chifukwa akanakhala kuti andale se anthu ogwiritsa ntchito anthu molakwika. Anthu mwe ena mwa iwo amene akati azisangalala ndi alimi pakali panopa mulimi ni munthu amene akuzunzika koopsa, koma mukapita maiko ambiri mukapeza kuti mulimi ndi amene akukondwera. Kunoko foja akudikiridwa kuti agulisidwe chaka chino ndiye kuti mulimi yangopita kukapereka foja wacheyo wa kuboma chifukwa kwacha ndiye yagwa dola ndi jaili pamene pachachi kusonyeza kuti amene atakavutike nanga paja ndalama tu ya ku Malawi mukamagulisa ati foja mmagulisa $dollars ndiye mukayiyangana ndalama yanuyo ya Malawi kodi mulimi yopochoka kumene kwakatengako chani.
faje kuti tufoja akale foja kumakhala zinthu zimene zimalowa zinthu zambiri za makobiri zimene zimalowa kuti foja achitike kuma asogoleri athu ndi asogoleri opanda manyazi tikunena pano ati anali ku meeting yonena kuti palibenso kukweza foja ndiye ngati simumukweza fojayo ndiye kuti ali mmene avutikiramo akangopereka foja waulere simungakhale nthawi inacho kumaganizira alimi kuchokera alimi anzimbe smallholder farmers wonse ati smallholder farmers wonse ziko loselino pakana awawa afojawa simungawaganizire ndi ndani amene ati azabwere siku lina uzachita bero out mavuto anthu amene wawa andi ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti alimi ambiri pakali panopa ali ndi ngongole zoopsa kunabwera mabungu ena okuba amene amango abera alimi takupasanichi basi mmafuna nthawi imene yofoja yakata akakhala kuti ali mu season so kaironso tinamva kuti ujeni foja wambiri munampinyo lisakale munaandira ndalama kale kwa azungu chiseko chitakupanani nkhani za mafuta ndiye sindikuziwa kuti zikhala bwanji malawi muno anthu akuzunzika anthutu akuzunzika koma mupangira izi chifukwa chokuti ana anu amapita sukulu zakunja mmaja bwino mmaja zaulere china chilichonse kwanu kunchotheka koma anthu akuzunzika kwambiri andine ndimafuna ndizaone boma lina limene liti lizabwere limene lizasiye zopusa zangati zimenezi andale mmaberekana nokha andale inuyo mmakhala ngati mmauzana kuti iweyo tiye ulowe chaka chino ukalowa ujeretu ndi izi zikupangika kuti anthu Malawi muno akungozunzikamo pakana lero. It is very, very, very sad. Instead of growing the economy, muli busy padakali pano pati kudati muzimangana. Ndiye tukukhala tugude. Tayerekezani mukammange atupere muluzi. Yerekezani mumange Arthur Mutharika. Tayerekezani muone mene ziko lituli nyumwire. Mwina mmango omva kuti anthu amakhonza kulusa futi chakumaisatira imene jayo osatuluka zipolopolo imeneji. Tayerekeza mupangeza uchisiru zani zimene mukupangazo ndicho linga kuti ati anzanu asaime nawo zisankho muamange. Ndiye mumange kada lisoka bambe. Aya mumange no mani chisale mumange ujeni vice president Central Region Gangata. Tayerekezani muone mene ziko lituli kuvutireni muzachita so regret noka inu ndino makape kwambiri mwazuza Malawi malamo kuti mupangezo kuti ziko lino anthu azisangalala mukupitirizabe kumapanga uchisiru. Ndiye na ife siti madanda ulatu ya siti maupatu ya tikuuzani chimozi ndipo mademo amene ati abwere masiku akubwerawa ukhala mademo okuti inu simunaone so yayi Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye mabuka boxi 76 Mulanje Malawi lozalizalu iveliole awele lele ilibe udolo